aleykum. Aa, söz bilir kalkım jır menen, jüreği tolu nur menen. Ey aldıma keldik ağayın, sayrağan kızıl tel menen. Ay muhittan da asıp aralap, kuralgan talay jüldü men. Men kümektin ulu amandığı atı jönümdü bilmegen. Ey bar bolsa birew kim degen. Al atı şuğlu adayımın ne demeydi kün degen. Elimge atı eygiliğe evliye beket pirmenin. Men de bir sunkar soy edim ey şirgü şamşak elmegen. Ölmegen. Ey şertiler bulsa şiber söz. Tegenin bastar teren söz, taptırama tar jerde yere ulu jurtka yerel söz. Ey belgesindey bal baldım bekigen tastay beren söz. Al adam atadan beri kıray jalgasın tavup keler söz. Jazılgan deydi şargıdan ay, şamıraudan şıgar şegin söz. Ay, şegin söz. Ey Kudaydan tüskün Kur'an'da al adamga kengis berersiz. Ağdı yetken arınalar ey halıktın kamın jegin söz. Jaksılığın ay jaksının nuru tassın degen söz. Ak ben kara ayrılar ay akırı bir gün keler gez. Yer üşün ötken yeğirip ötemistin balası. Muhammed attı batırga arınalgan bugün gülür söz, gülür söz. Ey bastalgan ata adamdan, esepsiz eski zamandan. Ay talaylar ötkün tandayla, tarihtan tıng söz tabalman. Oyu ozuk pendeleri edin İslam'dan nere alğan. Allah'ını süysün arlısın nesip et atkan adaldan. Ay arbularma Allah'sız aldam şu tuğan aramdan. İmansızlıktan belgesin ey satkındık bolar sanalvan. Ay sanalvan. Ey kanşama yerleri ötülü. Yegeskin jaudan aralgan. Al kargıtkan atın kamaldan, kadalgan jerden kanalgan. Pendeden bilik tabalmay, kündürdün künü bulgan da solar da surağın soğun Kudaydan. Kudaydan. Yoltuğunun bası birikley. Ay payda jok ay kay uranman. Ay Altay menen Atırawa yarasında şubalgan. Ay toğaydı talak kaldırıp konusun tapkan hiyannan. Ne görmegen bizdin yel kəpirler salgan ziyannan. Ay bireuler şaqsa İrannan, bireuler şaqkan Awğannan. Jetiskennen kettime sararka menen saurannan. Al men de tulpardan kalgan tuyakpın, şetelde jürgen şaldardan. Ay ata jurttu ansau men, jıraulık tuwan armandan. Sayısqa şıktık saylanıp, ak suŋqar kusqa arnalgan. Teñiz degen suu bar, muŋayı bar, nuu bar. Keŋ jıl boyu ay degen awdandan. Yayda o yayda o yayda yayda yayda.
oturumun del toksanın belisinde kanşama sözüm kondu yelisine. O halkım jıran daittim, saran daittim, özüngsün ömürme türüşüde. Koluma dombur aldım on besimde, jol öttüm asu asu el köşünde. El süygün Ермахамбет аблатын, өтіпті өрт өмірмен Nurum kuşkun, aktan ben kaşağından burun kuşkun. Kim targa pana bulgan ahın dardım, sözünün bağdar men jırım kuşkun. Ahın min ek ömürdü andap ötken, qarayılı azattıktay tanga jetken. Jambıl men jamrasıp jaz ömürdü, kırandai bulat topşı samga ötken. Gülüm jör, meri örtte jalım bolsa, aykan söz janım dolsa, arım dolsa. Gülbengen zamanımda jır tolğaymın, toksanğa kelsem dağı arım bolsa. Arğımak jolsız, el malsız, Allah'ın ne bereri bolu jausız. Жолдастарым, мұңайма, Махамбет. Күн талауда тұр ұлып, ит көзденген дүние сүйексінер құнығып. Ай, қара таудың басында қарындастың зар үні менің шемен шерімді жадап жатыр ұлыжып. Қарға тамыр қазекем қарамайды бұрылып. Сыңғырына тыйынның сайыр тілді ындындар шөлір көйдау құмығып. Мына біздің ұстандан ей ұрлық түбі ұлылығы. Құдай сүйген қылығын иман еді ау тұнығын. Көрінбейді жан бабам неге сертшіл бір ұлың. Қыл саудала бұл сатқан Қазақстан сен кімсің менің ару жұртымның жұлып жатқан бұрымын. Ай сен қайдасың сарарқа тұлпар баптап ер туған. Сен қайдасың Маңғыстау нарын қайда ұлы құм. Кезің қайда тыңдайтын таңғы торғай шырыбын. Ал көзің барда көрмейтін сөзің барда айтпайтын жаман екен ау ырымын. Қайтайын аңсадым ау алтындардың сынығы. Ай ақ туыдың ақ қанат, қарға болдың қарқылды өлшеп алған көп дұшпан аузың менен артыңды. Ай ұят қатып қуызға ар емізген ұлы едім. Сәресінде санамның тектілігім сарқылды. Ал базарымда барлардың бақсыз қара арманмын қойып жүрген итпен ос иесініп нарқымды. Көр түйелер шеше боп көр түлектер тарпынды. Сатқындықтың айдынына шақырған демократия. Ей ұрдым сенің антыңды. Алла менен әруақтарға тапсырғанмын халқымды. Ай Алласы бар халықтың әруағыда нұрланды. Ey киелері елімнің иесі боп тұр мәңгі. Қадырдарып құт көрген берекелі белім айы. Қиын таты тексіздер қуызыңнан құр қалды. Бағыт алған тозаққа кемесінде күдіктің шөлден үлген теңізде теңізшідей бұл дәлгі. Тақ көмбақтан адасқан ей адамандар сұрланды. Тағадасса бағыттан бағадасар халықтан. Бұл сөзіме жасаурап иек қақты ғәріптан. Сартпен сауан басынған тістелесіп қасынған.
Kül kaynalgan urpak buna kül tögünde yalıptan. Öte isingen bulağın basıp aldı kulağın. Bişik eşteyi bizlerden hareketsiz alıkkan. Al arılda oq törülür kulaqları kun duygan, kuyruktar ışın duygan basıp jatır kemikti bulağalı uzarıpkan. O Muhammed sen yer bolup tuğdun da. Ay kandan tengdik suradın. Men yez bolup tuğdum da kömügüp köp jıladım. Ekövimizge ortak koy anavay men mına gün. Seni tuğgan anadan men de tuğdum munarım. Alamanın ar üşün altalaştın bağ üşün kevdesinin öz basın kesip bergen kıranım. Al men bolsam atbaylaytın kazıktay. Ay kök etikti kezbegen ay közüm satıp turamın. Otağızdı orak tıl tekesi yedin tektinin. Ey olsu koy seni sırağım. Жауға салмас қылыш деп жүзі қайтқан асылды. Исатайды жоқтығаным болмаса көрсеткенім жоқ жасымды. Анау сенің атаң ерлабақ ата қозы шотандар. Ай көз жасымды көрсетсең шабаре дау басыңды. Бүгіреді түн көріп қарағарын қам үшін. Ебіменен еліңнен ұрлап жиған асыңды. Ал ұлым неге ұжданың нәпсіңізге сатылды. Ай жақсы жігіт бағама жалдаптық менен іс қылып періштедей бала мен перизаттай қатынды. Ит еркекке иіс кетіп отырсын деп шырынын. Әйлен кесте әйелге ей жаратқан дейді тақымды. Әй тақым бей деп ақылын. Қатын бейлеп шатырын, ұлым сенің ортайда ұлы көште татының, кім тазартып береді кіндігінен ұшынған қысыр жылан секілді Қазақстан жатырын. Ал төс тамыры тек киген көкек қыздар көп сүйген, сенен артық көреді зәңгілердің батырын. Етегіңе ие бол елдігіңнің бір шарты, санаңды оят сапқа тұр, ей қан төкірді қақырын. Сүті ағуыз әйел пірі бейбатпа, ерің пірің піріңнің қарын бермей жүр жатқа. Дүдігіл ғорданың дүңгіліндіп шаңырағын, әжелерім арманын кестелеген сырмаққа. Ай алып туар ананың құрсағында болашақ, есірткілі перзентім есіңде бұл тұрмақ па? Дуасы жоқ ерніңнің ебі бейім келіп тұр, бақсығы көп бұлшылмен ұрды ұрды ұржаққа. Ай Қазақстан қайқақ түс. Күйшіл екен бөксеңіз, болашаққа буазып қанарма екен өксеңіз. Ха, көшерме екен көңілден көк түркінің ұраны, жүрерме екен бұлықтап жерде сіздер көкте біз. Ай асан қайған атам мен қорқыттарым жеткізген, алтын зерен қымызға ақылың шөл сөкпіңіз. Ай қымыз түгіл қылығы бабалардың жоқ сенде, қасқыр еді-ау тегіңіз ұлылықты көксеңіз. Жүрегіңнің көзінде, ей жанарма екен өшкеніз. Қазақстан бұл өзі өзгелік пе біздік пе төбі төсін қасиды төрде қаншық үздіксе сұрақ белгі санамда леп белгілі лепірме құрдым басы бір өңеш қоғамысы жүзінікті итінуге именбес өркениет өзімшіл ал бұта түбін тасалап бұтын келіп қыз күтсе қалды ма өзі нәпақа қап түбінде сіздікте. Қазақстан бұл өзі қалыңдығы жат жұрттың, сорғалайдау жұлдыздар екі көзін тасқып түн, қылыша мойным қайылды ая, суса болды сүйегім, төгілген көтесек күн жантайғанға жастық күн, халық анам ал сонда жоқ па өтеу ақ сүттің, ал еркіндіктің есігін шаққыр көзім көрмеді ау, босағадан сығалап бостандықтан бақ күттім. Күткен бақтың күлінен жәудірейді болашақ, өзі болған жүгіт жүр болашаққа моласап. Құрбандық едік біздерде қосылып алып, сіздерге қайтыр екен қазақты тыржалаңаш толасақ. Содан соң ба содан соң, ақыл қанындай балықтың сүйегінен халықтың ит бас сайын алайық бір-бір зәурім құрасап. Кетсін әрі келешегі болашаққа бұғасақты. Сатайым көлгісін құсалық бен жылағам,
Ұлтқа тұлға ұл бер деп құдайымнан сұраған, кеудем кекшіл бас өршіл сұрағаннан бөлек қойсын байлау бұлаған. Ал қыласы шайтанның ындылына құлаған, жәңгірмін деп әңгірлеп көз алдымда тұрадан. Атадан асыл ұл туса атаның жолын қуарды, ай анадан асыл қыз туса ақылығы менен ұнарды. Маңдайы тайқы ел болса жігері қара жер болса жылмаңдатып түрлі тер жылан текті шұбарды. Мүйіз берген ешкіге мұйсыз баспен сүссін деп, ал сақал берген тағы да тарыққан құны тамұқта бір-бірлеп оны үссін деп. Ай ешкілер менен ептілер құлатқан талай тұранды, ей қалай айтам бұл әнді. Жендеттерің мүршілауа, жетпіс жыл тепкен құранды, енді ғажан айтасың елем деген ұранды. Ай, құрсағыңа құл сиіп, тағыңызға тұл сиіп, неге маған қарайсың Қазақстан бұл тұйып. Шығысыңда айдаһар, батысыңда бас аю, оң түстігің ойрансын анау тақиясы жымпиып. Әркім болып көресің әлем жәлем кейініп, бұт мерезін жасырған зейнақордай шыртиып. Көк аттыдан көрдім ке сүйіп жатсың мың мыңдап, балиғатқа толмай ақ бөкселерің тыртиып. Өзім ғой деп сыр айтса өкпелейсің ау қылтиып, жаттан жақын табам деп ей қалып жүрме халқым сымпиып. Ай, мен нарыннан кеткенмін, ай, нарынды талақ еткенмін, аяғын қатты жайықтай, ай, тіземмен бұзып өткенмін. Ал жүзіңнен иман төгілсе, жүрегің елде егілсе, мен өтемістің ұлы Мүкмәхамбет көкірегіңнен көктермін. Ал жақсылар қырғын тапқасын, жәңгірді кәбір баққасын, күдері қырдың беліне күңіреніп бұлттай шөккенмін. Кеудемнен басым кетсе де намысым бүтін нар едім, әлі де мың жігіттен өктеммін. Тұрған қонысқа дүние масы танықтар демейтін болдау халық бар. Ал ханиеті қарайса көрерсіңдер тарлығын, біздің бүйткен бұл үске сенерсіңдер барлығын. Ля иляха иллулла, жүзім жарқын мақшарда иманым түгіл малдымын. Ал атадан туып ұл болсын, ханғалыққа құл болсын, қаумалаған қазаққа қасқайып айтар жарлығым. Ағатай беріш ұраным, көп көрген мүмкінінде яғайынның қарлығын. Нұр Сұлтандай баламнан кісілік күтіп аңсаған қайранда менің бал күнім. Ол күндегі ол дотан, бұл күндегі бұл дотан, Қазақстан бармысың, сенің ғазиз жолыңда басымды ау берген жалғызым. Ауи, жалғызым. Ел жапырағы елдіңім, ай, ер жапырағы елдіңім, дің шайқалса жаманды, ай, сұғиттерден сақтай көр, ай, сұлтан болар баламды. Шығарса да төріне ел баламас, еліне сүтпен жусаң ағармас, ниеті кір харамды. Ал хан бітірме қазаққа қалғын салмай азапқа, есіне алып еңірейтін біздің бүйткен заманды. Азды күнгі тақпен бі қаздырмасын адамды, қара қылды қарсаң құдайды айтар бағаңды. Тастады ұрпаққа, ай, аяғын алшаң бассын деп, қарға тамыр қазағым алтыннан алқасын деп, анатының несібесін баланың қалдырып бедік ау қайтейін, мың құзғаннан мың бір құзғаны ұрлап алып қашсын деп, айтып еді ау Исатай би төренің көмейін түсінуге жассың деп.
Ağa kum koyulup önüne şeyhan şakıp teline Güne harda jırt jatır ey kuday özü atsın dep Kırsakta Ay umutma bedi kudaydı Ay yeri tuvarıma bizlerdi ya Yendigi katın bulaygı Al aqdan berdi ahuru Qaz tuğan nege zilaydı Sıpır ajrau sırt berip kalmasın Dep kırt körüp Gözünün jası yetekte bau Yegilip turgan sınaylı Al əbil qayır tümülüp Abılay attan bügülüp Kenesarı küyünüp Nauruzbay belin kınaydı Pirbekettin urpağı kılışın kınsız sınaydı. Kulandar kula varan o koduktar bilik suraydı. Esimpaz bulgan engege meşiler gana onaydı. Bayağı dağ sezgen biz. Zamanıma o yesendik rayda. Ay, ay, imandı beyde tuğan joğa. Туғанды бейде иман жоқ, күнгі сандық бітсе де күнгі қылау сыйған жоқ. А, төрімдегі төлөзі қазды, одауысты қазыбек. Ой, әйтеке тасқын сенеді, шынжыр бұла балақ шұбар түз. Солар дамал жиған жоқ. Әй, намыс жалғыз, ар жалғыз, халық жалғыз, хақ жалғыз. Бұл дүниеге құл болып, ай, жалғызды малға қиған жоқ, қидың екен-ау иман жоқ. Ol gündüğü ol dotan, bol gündüğü bul dotan. Bitmey koydu o bulağay. Ay, tentek sözdüm törkünün tekine oturu suramay. Al, kadır görüp kutlarıp jarmağan bay sultan talap ayşıl keledi tağılıktan unamay. Jengirler tulga bolar makalıktı gırsakın aday. Ay, yeldin yelden nesikem, yerdin yerden nesikem. Zaman başı bulmasa ortka şıkkan uraday. Mal yığından fayda yok mayğı biler aytpaqşı ey quday qoysa quramay ay sen zamana tülküdün ay ölüp boldım au külküdün ay teri tuğlaq sekildi ay bural qeyt kelip silkigen jüregimning basında jür jügüti öltirer örtüydi de turada au bir zapran kelkigen men ötümüstün ulu Mahambet kevdimden bastı kesken gün ay kerilip bir gün jatam dep uluqtım jırtıp jağasın ultımnın gözün sürtübem körümnen tursam ahırıp Amalım barmağa iden əskerim bulup bir tümet navi. Öldürmen. Ay, o Mahambet can babam janında bolğur jennatta. Közümdü menin jetkizdin köksün gütilmen ərzatka. Köptüm tartıp kuyugun, köp tüskündü inim. Жүрегіме от жақты сенің асқақ биігің бұл дүние құйыным әдіра бізден қалмақ па ал ер жылайды бопсаға нар жылайды салмаққа жағадағы қоғаны жапырар деп қорқамын жалпақ жұртқа белгілі жайын түссе қармаққа сап сап көтілім сап тілім бұдан әрі шаңдатпа күйік едім ау жаралы ей күйік едім ау жаралы күйік едім ау азалы Ayıgıdım kan kattın, Kümülümdü kül bülüp, Tabağımdı tan battı, Sulu kurman sımbattal, Sağınış kılıp sayasın, Janarıma jan berip, Yerinimi bal jaktı. Tuna tarbağa tayı ennin tiyegi, Mağıstauda men baska altından koyu tiyegi, Мына орда мың орда өзегі өрт болорда Керегесі күмістен өз үйеді Сыңғырлаған сіреді күмбірлігін күйеді Алтай менен Атырау өріс болып келгенге Ал кебіс болып кеткенге етегінен сүйеді Біздің бүйткен бұл іске не демексіз атасы Қара көздердің қайда жүр қабыл болмай батасы Қызың қайда қылықты ай ұлың қайда ұлықты Қайда әлігі нар менен құнан қойдың сақасы
Arman ayrılıp talağı devrin ötüp baradı. Siz ne deysiz al buğanı, közdün dov közsüz bakasıyım. Жылдыздарай айдастарлап суғынды, серттен тайып серкелер еркелерден бұғынды, көңілімнің төрінен көкі ұя салып ап келекемен өлтірді ау мендік асыл ұғымды. Ие қылдым құтыма, кие қылдым бұтыма, тойға тоқал мен бейтін туа бітті тұғырды. Берер көп жаналды қимадың ба бір ұлды, ендігімге айтамын ай саған айтпай сырымды. Ey sır kiyesi jürektin, sır kiyesi tiyektin, katın artık koy karasıl jürek uzak bilektin, koldamağın tenere tirek uzak tilektin, dinin baktap dilektin, körşuğanday köpkanday uzun kara bilepin. Bak baradı baskağa, koşvay tızıp izetpin, altını var, tası var, al bidayı var, ası var, bilimi var, bası var. Kazak otur ustanda, ey molalarım küzüpkin. Ey bağırma kıyalım bayağışa örtildi, babalarım sağındım batır tulga körkündü. Aydan kılıç jasağan mahambetleri şıgıp tütürtüp dağı körmek bop tünnen kiygen börkündü. Köz aldında köştürdü, özögünde köştürdü. Men minedim, minedim, a men de berdim sertimdi. Uf allay. Ay şıgardım au dertimdi. Ay alavi. Ay, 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 ay
Sönü estik, şayak şüren dastık. Kıyığa şu sönü kırıldık, teptürüşün terüstük. Tendiktim aldı birimedik, tendiksiz malga künbedik. Sol sığırdaskan kayratlar, oylasan da var. Ne gördük ahay? Alman kazil verdik, ata jurtu men gerdik. Kara kazak balasın kanuluna ten gerdik. Gözlerimde kandardı, kabırgasın sögülpük. Kabırgadan akkan kan at bağırına sögülpük. Adilcandan tümülpük, at gözüne öngördük. Kündürün künü bolğanda sol şıkıldı kayrattan. Oylasan da var, ne gördük ha. Adım otrakman duşman akılış urarımın. O arzazga bir ay kalganda, alasa pıran bulganda, bölünü özgün gildirdi, bir gün koyda yıkılarımın. Jarada özgün gildirdi, jarada koyda yıkılarımın. Min gitken, min tek gitmen, sizden ayasa kabarımın. Aşuma köp deyken, özüksün janga bir ölümü, ordandı salgan kılıp ay. Yürü
Tapaydın barında Ekide sarılan bürüdüm ayırı Sen zıkmanğa Kızıl sırlı jiledim Jaksılarga yiredim Jamanlarga köbedim Yerigizken zıkmanım Ekı talay bolğanda Azıqa yetin jibedim Kan balatau aqtıyık Ejelden sabanağın zıqa Ana tabışman sinedim Ata jauğun minedim Ejelgü tuşman el bolmasa Ejekten getim jen bulmas Kan balası aqtıyık Bayekı sultan sen bulsan Narğostak'tın balası Oğuşa özürde joluqsan Hayrağından alğan şabattay Kıyabır soğul adettim Samağım akıl kanın gezer Yemez deme o ayıza ya Ayıza ya Ayıza ya Kazanastan tuğan kaz muyun, külünü külbürüm jer şalgısı. Ayırdan tuğan şampuz var, narğa jüvül salgısı. Tak arvanadan tuğan maya var, asılın ayvan desin anğısı. Ey jamandan tuğan jaksı var, atasın aysan anğısı. Ey jaksıdan tuğan jaman var, kündürdün künü bulğanda, daramdı bir tergi alğısı. Ayman'nın ulu İsa tayağı, ağayının basıdı, altındı yerden kasıdı ayağı, İsa taydı öldürüp, karısıqtı ay, salgın bizdine dağı. Ay, arkanın kızı neyzenim, ay, başı kırdıktı baralı, Kıdırı sabar arvana, kerisi kimden jok bolsa, Şası bolar divana, bir sınağın jamandı. Al ikinciley sınama, kerisi sıylaslıgan ağayına, Kum kuyulsun közüme, Ölgünde de kerisi dana, ya, Yer kablanın jönültüp, Al yersizde anrap kalgan şak, Bizlerdene yakın sorama, Bir de varma, bir de yok. Azamat
еркімді жоқ, еріккен күні елді жоқ. Заманым менің қарылды ай, тура билік биде жоқ. Бірін айтқа бірін айт, қаумадаған қарындас. Қазақта барда елді жоқ, айдойы, айдойы, айдойы. Кімдерге қоныс болмаған, саздауға біткен құлатал. Кімдерге сайға болмаған, басына жібек байлаған. Ой, арулар кімнен қалмаған, ой, таңдап мінген тұлпарлар. Иесін қайда жаяу салмаған, ұландар үшпес бұршаққақ. Кімдерге шербет болмаған, сабағына сары жеркей ұялама. Ой, жауыз деген ерлердің ой, қайда басы қалмаған. Ішеліктен ай киелік, мінеліктен ай түсілік, ойналықтан ай күлелік. Ойласаңдар жігіттер, ой, мынау жалған дүние. Кімдерден кейін қалмаған. Сұңғар қолымда құйғым ұлашын, қосылған жастай арудың, көр алмай кеттім ой құлашын. Ой, арпа жемес арғымға, ой, ақселе оққа зар болар. Миуа шекер ай жемеген, алғаным менен ой балдарым. Қоңыр сығым дүние, әрі нәрсеге де зар болар. Жапаннан қарасақ ін қазар, қан салдырған жәрменке. Ой, жырақ болсын бізден бұл базар. Қатын қалса бай табар, қарындас қалса жай табар. Артымда қалған ай ақсақал, ал қалайда кеңес ай құрған күн. Ой, ақылмен ойлап ой табар. Ой, кейінгіде қалған ой жас бала. Күдер үзі біздерден, көңілі қашан ай жай табай.
şuğlap şaşırıp kabırgağa battı kaygılın. Ayarsızlar ayval tatlıgıp koynuma Ayday turap ayvının aldağa joptu aydının Karoyda karoy kan dügün Kızgış kütük göz ardıgın Kötere almay kaygısın Kara yer beli taldımın Tuğuz bop tuğmay tuaşık Atamday jauz akırgan Ağdemin attap arlının Jabıgın tildi jarlının Dünyanın burap kulağın Uvaqıt sıra alğınına Uvaqıt sıra alğınına Kulağımda dağcı kürküp kulakta kaldı qoyşal gülün sözümnün aytsam ağurum künağa batqan bağurum özümnün künşil qazağım körəlməz ardı tuğandı mazağım menin azabım Bayına bargan bargımın haqiqatın aytçı arzığın Karoyda o karoy ayxan dügün Kim buğan surap narğının Tüyaqtın şerin tarqatıp Tarqatıp aur jarmımın Jartastan qaytıp jangırıp Kelilip ketti qangırıp Beyopa jalgan dünyaya ay dünyaya menge kimmeye Köpsinde dünya aqındı Mahambet sındı batırdı Ruhu onun mengelik Ayda ye, ayda ye, ayda ye, ayda ye, ayda ye, ayda ye.